Hayotda erishadigan har qanday muvaffaqiyatimda, shubhasiz, men o'qigan kitoblarni o'rni nihoyatda katta. Kitob o'qishga bo'lmaydi. Qo'shimcha narsa harakat qilamiz. Bir davom qilamiz.